Amsadi, jhughân Mbak Niasa, jhughân Ridwan, Mbak Handa, Haji Rais, Mbak Hajja Iyus, bendahara. Ayo. Juru gendang harus pakai jam, bilâ saparapat tekka rammè ambu. Dâmma Niasa rèya. Satana ongghâ lopot dâri dhâk-kondhâk. Ridwan, Handa, Haji Rais. Dâmma Haji Yus. Hah? Bhâsa ora ta' kèmo' ka engko' dinapa sèttong ngaji, Pak, nyana bâriyâ. Talangkong dâri Amsadi lu. Bâkor biyân biyasa, Mbok. Maksodda ma' lopot dâri kapra. Yâ. Biyasa bâdâ panèddhâ'na la ngara. Sè nemmo HP. Talangkong sè ngèrèm ongghâ dâjâ toron ka lao', ghi. Maksodda mata'aken beli adâ'. Tenang, bân sè, apa morok bârâ? Langsung sosok bârâ marè, Kak. Marè bân sè ajhi binè' teppa'. Wardianto, bâkkèlèpon. Du'an bân Tris. Ghi sè ngèrèma keter, mon keter kabudiyânna terros bâriyâ molang, terros. Mon ajhi tebbhengngè adâ'. Talangkong persiapan Wardianto, Tris, Ma'mang, nèka siap bilâ kabâkkèl, mangkat terros, paceppet. Jhâ' kosè beddhâ' polè. Nèko Amsadi la bân Naisa, wa' Haji Rais bân Hajja Iyus, bilâ Ridwan la bân Handa. Anèko bendaharana mola. Bhunga senneng tadâ' padâ, wa' Amsadi bân Naisa sampar atè. Bilâ mo'ares nèka ayana Kunti, nèka nèna jhughân ana, wa' Ka' Muhammad ayana Olip, Ka' Mo'ares mola. Anèka ayana Mega Amsadi. Bilâ Ridwan la bân Handa. Anèka bendaharana Haji Rais. Bendaharana anèka mamana Kunti Mbak Hartini. Bilâ Amsadi rowa Mbak Niasa Ka' Ridwan Mbak Handa. Bilâ Haji Rais tantona wa' Hajja Iyus bendaharana. Iman. Sati apolong bâdâ Ridwan. Wa acèra ès bâdâ dhâjâ, andi' janji pottra Negara molaè bilân, andi' hajat sè kapèng duwâ' nèko pon tèbâ. Andi' hajat sè kapèng duwâ' pon tèbâ. Mamana batin putri ta' putus sarat. Nèko yani mamana Lina, anèko jhughân andhâla bâdâ Ridwan. Wa nèya sè seppar atè Ama Sati. Buluna kocèng ter ta' nyoco'a. Putri Negara. Padâ ngèrèm akalambhi rowa dhungan dâ-padâ, padâ. Ènèka Dèwi Mamana Putri. Wa ajira es iko enneng bân bulâ. Aya Ahmad jhughân. Napa polè bâdâ Ka' Ri? Aya Nalina di Aya Putri. Ka' Didi, Ka' Samsul jhughân, Ka'. Iyâ, Ka' Ahli. Nèko Anwar Laban Ka' Sono. Kalangkong. Malem bâktona sè ampon malem. Rukun karya rejhekkè kalowar. Ta' langkong dâ' tarètan Didi, labân Dewi jhughân Samsun labân Besus. Iyâ kalabân Ika. Didi kalabân Dewi, Samsul kalabân Sus, Iyan kalabân Ika. Buksana malah ngantos malè ghellâ' la. Didi. Iyâ, lo, kaloppaè malè ghellâ'. Tung-tung ta' rowa kolè'. Kolè' apa ya? Nah, ya, apa? Didi, Didi. Ya. Gus bagus ya, ya, din-raddhin kancana buta negara, ya. Ta' raddhin serra', ya, wis iki kellar saarè bhenteng. Kolè'na, Sul. Didi' sèrèna arèya bâ'na maksodda siri, ra, ya. Bâ'na nangdheng, kadhâ. Tadâ' tangdheng sakalè malè ghellâ', ya. Dhu, berri'ana ghânthing tellang Didi'. Maddhâ' nangdheng dhika maddhâ' nangdheng sè bhâghus. Ulang taon sè nomer 12, anèka rukun karya. Santosa rowa jârâghânna sè langgeng penasehat. Ghun karèya ta' senneng ka atè, ca'na lè' ta' senneng ka atè. Atè. Samontor ghun karèya Erna, sakalangkong ca'na Hartini, ca'na Hartini. Ma' sakonè' ra korang tambâi. Ser-geseran. Oh, ser-geseran. Tabâna jhuko tengkir, saromban. Oh, ser-geseran, ser-geseran. Pokok mon ta' napa saparapat tambah. Yuk, kembali lagi. Musik dari Rukun Tari. Bilâ kadhibi' Nyonya Dewi, sè èkoca' bundhâna putri. Rowa putri bilâ Samsel arowa asos. Bilâ ka'iyân rowa ika ayo Lydia. Wa-wa iyân tabân ika na' toto. Anèko bendahara bhender. Sè tatello' along polo. Tandhâna pon dhâddhi sèttong. Rowa kadhibi' padâ apolong. Bilâ ka Samsul ka'iyân ta' katèngghâlân. Putra Negara sanonto tanto arassa. Malem samangkèn mabâdâ nèko salameddhâ. Maca ambu jendhing tobâng, na' poto. Kaulâ bâdâ è kampong Salamat. Sartana la subâgiyân mongkor kabbhi coma kita. Dina maca ambu jendhing tobâng. Tepuk tangan, mari. Ajhâlâna bulâ polè nanganè. Ma' èghântè mon sè laèn na' poto. Sè buru tarètan. Sanonto pon nyalèyan. Astuti kalabân abâ' sono labân essa. Tarètan kènto labân rahma sono dâ' ènto. Buru dâpa' ka nomer lèma' juragan. Ghi' karè monan paranto. Astuti labân Tun, jhughân sono labân essa, ètto kalabân rahma.